Tơlơi klă pơmơ̆ brơi, hrơi rơma, mơ̆ng črăn 13 truh pơ glông 54 truh pơ 58. Ta pơmơ̆ hrŏm. Glaĭ pơ plơi pô, ñu pơtô ană ƀôn sang amăng sang jơnum gơñu. Tơl gơñu hlang hling hlang hăng laĭ: Mơ̆ng ñu hmâo tơlơi kơhnâo hăng dŭm bruă hling hlang anai, ñu ƀu djơ̆ ană pô mă bruă kơyâo ôh hă? Amĭ ñu ƀu djơ̆ anăn Maria, adơi ayŏng ñu Yakôbê, Yôsep, Simôn hăng Yuđa ôh hă? Adơi amai ñu ƀu dŏ hăng ƀing ta ôh hă? Anŭn mơ̆ng ñu hmâo dŭm tơlơi anŭn. Laih anŭn gơñu pơtơhơnač pơƀuh yua kơ ñu. Samơ̆ Yêsu laĭ kơ gơñu: Kơnơ̆ng kơ ƀơi plơi pô, sang pô pơđôč, sa čô pô pơhiăp Adai ƀu hmâo tơlơi pơpŭ bơni. Ƀơi anŭn Yêsu ƀu ngă lu bruă hling hlang ôh, yua kơ ñu ƀu tui gưt ôh. Anŭn adơi amai ayŏng ah, amăng hră hiăp anai ñu laĭ kơ ta, Yêsu kah lĕ ñu pơtô laih ană mơnuih ta amăng tơlơi hơdip, amăng tơlơi pơmĭn, amăng bruă ngă, kiăng ta ngă tui amăng tơlơi hiam, tơlơi klă, kiăng ta hrăm sang jơnum, kiăng gưt đaŏ, gưt khăp kơjăp tăng kơ ñu, amăng tơlơi hơdip ta, kơ kơnang Khua Yêsu yơh pô pơklaih ta amăng tơlơi hơdip, amăng tơlơi pơmĭn, amăng bruă ngă, anŭn rĭm hrơi ta kiăng iâu laĭ hăng kơ kơnang kơ ñu nanao amăng tơlơi hơdip, amăng tơlơi pơmĭn hăng bruă ngă ta. Ñu hmâo tơlơi khăp, tơlơi kơpap biă. Ta iâu laĭ kơ kơnang kơ ñu, kiăng kơ ñu thâo pap, thâo khăp kơ ta nanao. Hmâo pưng ñu dŏ nao tơm ta, đah mơ̆ ta tui hơdip dŏng ƀơ̆ng huă amăng lŏn tơnah anai, kiăng kơ hmâo hrup hăng Yêsu gưt, Yêsu kiăng. Anŭn ta phải iâu laĭ hăng kơ kơnang ñu nanao. Amen.